Awang Nongpoki State Tareta Thengnariba Makal Kiagi Isusing Punna Thengnaminanaba Northeast Forum for Indigenous People Nefif Kauba Apunbalop Ama Semkre. Inner the BJP ki candidate Oiribar K Ranjan ki Firal Chinkatpagi Thauram Pangthokre political vision Yaudaba Luchingba Singna Luchingduna Lairambana State Asi Puthaduna Laihobani Haina Chief Minister Nongthomam Berena Phongdokre. National Party Singna Amanambada Hunaduna Laibana Miam gi Hul Khangna Tabak Paikhatabani Amadi Apikpa Furup Singhi Kholau Tabi Dabani Haina NPF ki Mirep Dr. Lord Ho Fozina Haini. Amasong Ignaw Regional Center Imphal gi Kuntranitoy Suba Convocation Pangtokre Dharamamadi Chahi gi Khetnaba Leitana Awangba Thak Education Piriba University Amani Haina Governor Dr. Najma Haptulana Singthakre. Mayam Bukhurum Zari Dom Yangribus Impact News ni Prime Time Manipuri News Bulletin Dai Khaidem Jentesina Hujik Pungja Si Fawgi Morba Pau Sing Mayam the Pizari. Awang Nongpok India gi State Tareta Thengnariba Makal Kiag Isu Sing Punna Thengnaminanaba Northeast Forum for Indigenous People Nefif Kauba Apunbaluf Ama Semkre. Haribalub Asi Manipur Peoples Against Citizenship Amendment Bill 2019 Manpack na Maru Oiba Thaudang Lauduna Thasigi Amadagi Imphal gi City Convention da Chatharakiba Manipur, Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Nagaland, Mizoram amasung Tripura gi Tongan-Tonganba Civil Society Singi Oiba Conference da Warep Lauduna Semkibani. Conference asigi sarukam oina forum asi yauna tongan-tonganba warep nipansu lauki Manpack ki co-convener Ningthauza Lanchabu forum asigi core committee ki convener oina hapkibaga loinana forum asigi mathangi mifam Meghalaya da pangthoklagani numit humni chathakiba conference asigi aroiba saruk ngasi city convention da state taret maki luchingba singab Paumi Singa un Pangthokiba Loishinbagi Thauramadu Paumi Singa Unabada Manpack ki convener Yunamcha Dilip Kumar Hai conference asida Kupna Khanarabatung da Northeast Forum for Indigenous People Aput Kauba Apunba Lup Ama Semduna Northeast State Taret ki issue Kudingmag Amat Oina Punna Thengnanaba Warep Laure Haiki. Northeast ki state sing the Thengnariba common issue Punamaxi Equina Niner Matunda Hairiba and the common issue sing Thengnanabagi Damagda Northeast people sing over upon Northeast Forum for Indigenous People ne fifth Idana Samna Kangnaraga Hairiba Northeast state sing Sigoiba upon forum Mangarang Semkre and the Hairiba forum Asigi Matangi Mipam Asi Meghalaya the Pangtokwa Hainesatuma and the Lemnagi. Paumi Singa Unabadu da Meghalaya gi Civil Society Singi Apunba Body Oiriba Komso ge Chairman Robert Karjarin na Mainland India na Northeast ki Miyambu Yosinaba Hotneriba Sidat Thengnanaba Punna Lepminaba Matam Oire Masigi Wakalonda Nefif Lup Hairiba Lup Asi Sembani Haiki. NEFIT will support to all those social organizations who demand implementation of ILP. We from COMSO, we fully support the Manipur people bills, and we do hope that the Honorable President of India will give the assent as earliest as possible. We want to see that the indigenous people in Manipur will rise up and will protect itself. We support the movement of each and every social organization in every state who demand implementation of ILP. And not only that, we also resolved yesterday that we will demand from the government of India to extend implementation of NRC in the entire state of Northeast. Assam is not the only state which they have foreigners immigration. We from Meghalaya also we have. If you can give the Assam, why not you can give the other state? United Naga Council Gimihud Asenpau Gangmai na Nefif Forum RC na Hai Northeast State Sing Apunba Lup Oiriba Nefif Semba Ngamkiba Si Reason Asida Ladiba Miam Gi Anoba Lambi Ama Yatpa Haubani Hauzik Reason Asida Thengnariba Issue Sing Kangna Northeast Ki Miam na Ishagi Saktam Chatna Lonchat Amasung Yumfam Ngagnaba Punsinaba Matautai Haiki. This is the beginning of our journey. At the first instant, this forum was necessitated by the introduction of CAP by the government of India. As I mentioned earlier, CAP is not the only issue that we have to confront. We have the problem of protecting our land, our culture, our identity. So from now onward, I hope the indigenous people of
the region will stand together to fight together to defend our future, our land, our people, our identity in the days to come. All Manipur Student Union Damsuna State Asida Ladiba Yelhomi Singh interest Sokhan Bayaba Ek Natraga Bill Amata Santana Pass Taunaba Hotnabada Chapchana Tengnagani Haina Unionist President Peter Laishramna Fondorkli. Wafamasi Amsuna Chahi Kudingi April Taraga Tareta Pangtoktuna Lakliba Realization Day Mikap Tokpa Numitki Kontragamapan Suba Tauram Pangtoknaba Sem Sariba Siga Mari Lena Nangasi Unionist DM College Campus Teleba Mayai Loisanga Paumi Singa Unaba Mada Fondokibane Peter Laishram High Citizenship Amendment Bill gi mayokta Amsuna Chapchana Lepki Tungdasu Amsuna State Asugi Interest Sokadaba Tabak Tauram Singda Mangzil Taduna Tengnagani Nakalam Romda Amsuna Senduna Kontraga Mapalak Suba Realization Degi Tauram Pangtoknaba Sem Saba Loire Hairi Lakliba 17 April Haiba Numit Asida Kuntraga Mapan Suba Realization Day Mikap Thokpa Numit Palan Tauzagani Adungai Hariba issue aduda Mito Myang Sasing Chakigadamni Yellow Missing Book and Jagadabni Haina issue my Torumba Adugunaba issue Sigi Taina Onabada the Citizenship Amendment Bill Book passed on Honaduna Tenkankia da Hogi Iramdam Sigi Lamdam Sigi Indigenous Singsibu People Singsibu Morally Aduga Namtan Nabakonaba Honaba Mutkiganova Shinba Mayam Singasia Akona Tenaro Liveni Aduna any lakpa ek euro bill euro na trahaga any lak issue khudimangtasu emsuna thengsu thengnare thengsu thengnagigani Manipur the political vision yaugdaba luchingba kayana lamdamasi luchingduna leirambana state asi puthaduna leihobani haina chief minister Nongthomam Berena Fongtokre loinena congress pusu blur chatlaba political party amani hairi Wafamasi ngasi ina Manipur parliamentary constituency gi BJP gi candidate RK Ranjan gi firal chingkhatpagi thauronga mari leinana kongba Saudong Pong Lampakta Pangtokiba public meeting amada chief minister na Fongtokibani public meeting adu pangtokringai mamangda kongba uchekon nandaibam laikai da leiba BJP gi candidate RK Ranjan gi yumda chief minister and Birena madi BJP gi luchingba sing yauna party gi firal chingkhatpagi thauram haunabi matung inna lining lai sol galoina na pangthoki chief minister na miyang gi mifamadu dhai BJP na luchingba laingak asina drug ki mayokta lei haiduna khangna Chanaba Thidana ADC gi chairman oiramba Fauba drug lalonbada Chenarambadagi Laingakna Thabak Paikatuna court the case Ladiba Sida Congress Party na Mathongmaram Khangdaba Khangdana Ngangba Laibak Thibani Hairi MLA mana press freedom to we kali dino hai ka 2006 ta ai ki mari thona ba ka kaimom bi hi adu krai sakar ge moi si sum moi blur sare moi mram moi ground kum ga thok to kum ngam moi campaign to kum moi post moi director mina moi ji nu ti ki tv maman ja khamaga na bi ki ba na thulak ko ke thik la do moi ani masi second yo to na the people are going to lay the people are going to press me to BJP सरकार से BJP और ADC की chairman करोड़ कुंटले chairman तो BJP की लिए खंड सोसाइटी मांग बता रहे हैं ना आई की है पर नहीं है पर पार्टी लेकिन फार का सुनहरी तो पुलिस मसले का कोर्ट ना तो वो तो बसो मोई नहीं है कि अक्सर बात कोर्ट की भी मखोनी भी इंडिपेंडेंट yes जेल लेकिन आपको उसे भी dreaded दिन पिन नमा अनि यहाँ फोन मुंडा तो गोमी मधु इधम तो कोई उसे अयुक्त तुंदाम intelligence मायाम मशीन नरक कोई फार ना चीनी हाज़र फार Public meeting adu the BJP gi inner candidate RK Ranjan Hai Manipur gi damak paikhatningba thabak thoram kaya mapung fana pangthoknaba hotnabada political gi platform ama mathau tabuna mahakna politics ta khong thangjilakibani mahakna mikhalesida mai paklabadi mahakna parliament state asigi chakpa thorang gi wafam sing pukhatpada pangal leigani haiba wafam sing fongdoki Land links in a territory, Southeast Asia, the Lipa, Akoida Horcom Manama, Chinjak Manama, Sak Manama, Kambu, Amagi Asian, mainland Asian, the Lipa, Asibuba, New Gaya Sigi, Trade Group Oigadori, Amadi Sakat Hawangi Lakumata, Akoida Mashida, Mapunga, Center Ama. Accumulate Toraga, economic farm Sendalaga, Economic Hogaliba, Naro Sinasta, Matic Java Taba, it really like a Punama said, I will go for let's say if I have now, one week and one Lok Sabada,
Masing yamlaba mayai kaba nisha heroine ga konana faraba BJP gi hana gi Chandel ADC gi chairman Lukhosai Joe Bell da thadokiba si laingak na lautuna raga thadokibani amadi thawong asigi matangda laingak na chen ba yaroi thawdog asi CVI da thizin hangadabani haina Congress ki wangang loi ke Mega Chandrana fongdorokli Congress Bhavan da pangthokpa paumi singa unaba amada Mega Chandrana hai non viable oiba case amabu Bell pithokpa sida chenaba mioi singi mathakta FIR paloi daba amadi inquiry chatharoi daba gi maram haibiu haina lainga ki pukning chingsinki nakalamoramda election naksil laklaba matam asida mihat mipunda chawna chenaba nando nanthokiba sina mikhalasi nando da vote komhan naba tauribra haina chingnadaba ngamde hai कारसिना ngam haidra di kanosi kishor chan wangkhem se adu NSA pansilim neba aduga somdana maran leiba maran omaba non available loba mayam sin thadoi adu sagi mioi bani khara di press ki through da kai da khara ngangu kholuba di kanodu adugi mayam singduna phajanduna thammi aduragi asigi sugumba human right violate toba mayam singse sarkar sina tawkholaiba mayam singse masi press ki sinaw mayam singsu khangbiyoba masi khoi adagi leibak parja tai deida leiriba sida thokhaningdaba thodok mayam singse tholoi haningai leiteba until and unless this BJP government continues the government Bank tagi sel lauraga chen khiba mioi amabu mirep oinaba ticket piriba Congress party asi thak yamna hanthaba party ni haina BJP Manipur Pradesh na chaikre Netekpa chuthekta leiba BJP gi ariba office ta paumi singa unabada party sigi vice president Jotin Waikhom na hai Lok Sabha mikhal da Congress party na outer parliamentary constituency gi mirep oina puthokliba K James hairiba mioi asi bank da lupa koti chamarom lauraga chen khiba micheni asigumba senja thumja tauba mioi da ticket piba haibasi laibak thibani amarom da Lok Sabha mikhal gi damak lakliba April 5 da BJP gi national president Amit Shah amasung April 3 prime minister Narendra Modi the vote komba lakada basida miyamna saruk yabiu hainasu Jotin Waikhom na appeal tarokli Congress ai candidate Dr. gi Sri K James Maxi pak karor mayam maga halaga government gi Punjab National Bank ta gi lauthoga chen khiba nera Modi hojik Modi sarkar sina England gi mau porang na honoriba enforcement director manadana masi phadana praja gi pesa mayam do lut tarwa chen khiba do recover tawno honariba mi dumaina maksu karor chama gi mathakta bank ki loan ton mi oirami koina magi mamingsi Nirab Modi of Manipur haidana James kasung si title pire adugumba national party mo oiba amana magi leiba antecedent sing si yenghodana ticket piba haiba simangna Congress ki leiba thakse ulle National Party singi marakta amana amada hunaduna laibana miyam gi hul khangna thabak paikhattaba amadi apikpa furup singi kholau ta dabagi achauba maramni wafam si lakodarba Lok Sabha gi outer mikhalda party sigi mirep oriba Dr. Lord Ho Fauzi gi Jolalenda leiba party gi office ta nauna party sida changlaklaba BJP gi ADC member okpagi thoramda phongdokibani mahangna makata na hai apikpa furup singi kholau ta duna thabak oina pangthokna nabagi damak NPF leiri hauzik lamdam asigi Oiriba Fibamasiда Miyamgi Oiba Fampak Ama Sagatuna Apikpa Furup Singi Ihul Kangba Amadi Miyamgi Yaifanaba Hotnaba Party da Mityeng Tambagi Tangai Fadabalai Haida Fongdoki MPF asi regional party oi Manipur da koi jati punamak ki interest asi karino habsi yenge harga apa meyam bo seba tozaba haba party amani community khuding mangna mipum khuding mangna chauraba community ge orabisu picture of community ge orabisu mokhoi ge interest mokhoi ge sentiment si represent tawba habse khoi ge pandamni BJP na sarkar pairing da Congress na ado opposed orally. Congress na sarkar paringe the BJP na some opposed orally. They were always busy opposing each other, well trying to oppose each other, fighting each other for power. They forget the sentiment of the people, especially the indigenous and marginalized communities. NPF Mirep Dr. Lorho Fozina NPF asi apikpa party ama oirabasu thamoi shengba party ni miyamna party asibu communal oiba party oina ubiganu haiki regional party khaktana lamdamasig issue singi waroshin puraktuna ing tappa khunai ama ohenba ngamgani haina mahangna phongdoki NPF na pamaga tawninge hana lauthokpasi shutlep leptana koigi party gi leadership MLA mayamna
ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯒꯔ ꯑꯂꯥꯏꯟꯁ ꯄꯥꯔꯇꯤ BJP ꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯕ ꯑꯐꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯦ ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯅꯦꯂꯥꯏꯖ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯥꯔꯖꯤꯅꯦꯂꯥꯏꯖ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ activity kaya marong su paikhle Chief Minister Nongthomam Biren Outer Manipur Parliamentary Constituency da yauriba Tampaki Constituency ni pan da MP MLA na tawfam thopa singi mathakta akhanaba mityeng thamgani haina phongdokre Lok Sabha Mikhal da Outer gi mirep oiriba Benjamin Mate gi vote khombi gi damak kakching ning tholai kai da leiba Seska Hall da pangthokhiba miyam gi mifam da Chief Minister na wafam asi phongdokhibani miyam gi mifam da Biren na makataradun hai Naga Kuki Maitai Pangal gi khenaba thamdana Manipur kaihandana lairakliba si kakching yauna constituency nipan gi yamna nungsi chanana lakpanani hairi Imalaba Manipur se wana madam sang wana la British ki hak tak mo sahi tare fuda kogi hak 1950s le zero koi koi inner line permit Congress matam lo thok girme Armed Forces Special Power in 1958 Congress ki matam lo thamjin girme border ki wakhu koi koi issues 1967 da Congress ki matam lo border issues sign taw garme ekhoi mayam gi lebi ba halaman mayam gi aya wa play gaw taw na pe sumaina ekhoi si tang tak kaya da so minimum la ke hujik su ekhoi ne section ga se moi gi machine da ma makutna ma Lakliba Lok Sabha Mikhal da Manipur gi oina karakadaba mihut adu Manipur gi awana thodok wathok sing parliament ta thongna fana lauduna lamdam asibu tangdu leitaba chokhatpa lamdam ama ohenna ba hotna ba pamli nakalamrom da miyamna khwaidagi pamba wafam sing asi maru oina caf chana handana ba yelhomi kanba amadi Manipur gi ngamkhai kaihandaba haiba wafam asina oiri Impact News ki Katrimayum Prem Chandagi Lok Sabha Mikhal ga mari lainana akhanaba report ama I use the Bosiki Pauna International Market ki Manakani to Hariba Market Asiki Katil Asiki Kogi Pring the lady but Dukan Pamlibu Singer Unazaga Makoin Lakli by election as a Kaliba Karamba Mirepu Miru and Taganing Libu Harry Matang the Porum Zige Yampuna being Taminese. Amoy like seriously impacted beginning of Although the boats in the Sele, board Naxala Mayam, board combo particing among Kunaba Mayam Liptri, Adubu Maruina, Karamba, Tabak, Tahoning Bage, Aduga Lakadova Mirip, Mihutuna, Kari Parliament, Handing, Aduga, Karamba Mirip, the boat pinning Avdo, Matim Tiger. Pasia Kogi or Pamdati, Toidona, Koyana, Yam Nakaru Nati, Adu Yam Siena Hanakati, Ebaki over Tabak Kaya, the Topurkado missing. Siena Hargati, me could even see Lebaki Tabak only below Hargani. Ado how give the Kaya to give the letter. Ado Anu with the cat yinging the delay. Some of the people come here. Kari talked on Ningay, Miriam. When a toning is the Tapatang, Mamda, Amatonjani, Ado when a high with the Moina Tavi, the Imanga. Voce kano tawa usien chengba thabak meyang ki thabak taw godo mi da vote winning aduga paisa nung sa lawdana akoi thamoi sengba mi da vote bane na phai adu hujisi ari ba meyam si loina ma MLA rakpa mantri rakpa loi mo yaure adu na taba nauna le mi da yengning hai tare So item jum happy. Oh yeah, oh. Ako na tawhaning ide ai hai sini ban tuk taw e tawhaning de aruga irang suk to e tawhaning de ingna sikna santi oina panghani
ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯚꯣꯠꯇꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔꯦꯞꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯕꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯄꯤꯗꯣꯏꯔꯥ ꯚꯣꯠꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯄꯤꯗꯣꯏꯔꯥ ꯃꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯗꯨ ꯄꯤꯅꯤ ꯌꯦꯂꯣꯡꯃꯩ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯅꯔ ꯂꯥꯏꯟ ꯄꯔꯃꯤꯠꯀꯤꯁꯦ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯕꯣꯔꯗꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ LPꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯗ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯦꯞꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔꯦꯞꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯕꯣ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯏ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯄꯔꯐꯣꯔꯃꯦꯟꯁ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥ ꯃꯤꯈꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ CAB ꯆꯠꯅꯍꯟꯗꯕ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯩ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯟꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯃꯌꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ ꯄꯥꯎꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ Chief Minister Nongthombam Birengi mathakta Congress na lana charge tawduna Chief Minister bu mingchat thiannaba hotnai haibagi mayokta ECI da complaint tawkre. CM gi Personal Secretary na ECI da thaba complaint adugi matung inna Manipur Pradesh Congress Committee gi spokesperson oiriba KS Joy Kishan na thika ga mari leinaba selfam gi matang da lan na maral sire mikhal matam naksilaklaba matam asida BJP gi star campaigner oiriba status gi Chief Minister da Model Code of Conduct thugaiduna lan na maral siriba Congress ki wangang loe sigi mathakta action lokot piu haina iri. Indira Gandhi National Open University iknaungna leibaga sida leiriba mipum khudingmakta dharma amadi chahi gi khenaba leitana awangba thaki magul leiba mahima singh piri haina Governor Dr. Najma Heptulana phongdorokli iknau gi Vice Chancellor amasung Board of Management maru oiba thodang laudana North AOC da leiba Asajina Complex ta pangtokhiba iknau Regional Center Imphal gi gutrangani thoi suba convocation gi thoramda Governor na makha taruduna hai Iknawasi Laibasigi Oina Awang Bataki Mahima Singidamakta Mangzil Thana Chatliba University Amani Ngasigi Thoram Aduda Iknaw Regional Shanta Imphal gi Oina Degree Amasung Diploma Holder Singda Certificate Sing Yantoki. I am confident that the knowledge and skills you have acquired in the university will serve you well, create an identity for yourself in this world and make the alma mater proud. I am sure this university will encourage students to take keen interest in research activities. Dear students, I wish you all success, happiness, contentment in your professional and personal life. May your journey of life
being illuminated by the light of knowledge, wisdom, and concern for larger society. Langdamasigi thabak fangdriba naha singda thabak pi nabagi pandamda Northeast India Development Party na unemployed cell of NEIDP haiba amanga si semkre. Hiramasigi matangda ngasi tera kaithel da laiba party sigi mayai loisang da pangtokiba paumi singa unaba amada party sigi president Dr. NGP Zoi na hai party sina Manipur gi chinga masung tamgi tongan tongan famda laiba thabak fangdriba naha singbu masaga chanaba senthok lambi amam pi nanabagi pandamda anoba cell asi sembani hairi. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯟꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯏꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯟꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯏꯃꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯏꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯟꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯏꯗ ꯄꯔꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯏꯃꯦꯟ ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨꯅꯦꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯅꯤ Lok Sabha Mikhal Naksil Lakpaga Mari Laina Lokotpa Chaksil Thorangi Khongthang Amo Inengasi Imphal West Commando Gi Tongan Tungan Ba Team Sing Imphal Gi Mafam Kayada Tibuhum Gi Thabak Chathakre Khongthang Sigi Serga Mo in additional SP operation Ghanashyam Gi Mideng Makhada Kasham Thong Top Lairakta Yumthong Khuding Changduna Tibuhum Gi Thabak Chathaki Nakalamanam Da Thangal Bazar Gi Hawkai Tel Dharamsala Alugali BT Road MZ Venue Delhi Motors Gurudwar Hotel Yaifaba Musung Sangai Continental Gi Akoi Badasu additional SP operation Sigi Mideng Makhada Tibuhum Gi Thabak Chathaki Khongthang Aduda Miyoi Chatir Katragani Thoi Wahang Pahong Chathabada Masagi Saktak Che Puthokpa Ngamdaba Miyoi Kungani Thoi Makhatana Wahang Pahong Chathanabagi Tabak City Police Da Sinaki Wanted behind the Lauk Tokraba KCP Nando Group Ki Luchingba TH Nando Gi Kongul Liba Oina Musung Lakodrba Lok Sabha Mikhal Gi Mangoina Chathaba Kong Lokolakpa Chaksil Thorang Oina Ngasi Imphal East Commando Amadi Special CDO Team Amana Violent Court Laiko Tingdai Tingzang Kunau Amusung Tarangbi Village da Tibuhumagi Thabak Chathakre Imphal East SP Jogeshandra Haubizam Gi Mideng Makhada Imphal East Additional SP Operation TS Krishna Tombi Gi Pautak Matung Ina Imphal East CDO Gi OC Toizam Kogen Yauna Chathakiba Tibuhumba Aduda Khul Sing Aduda Laiba Lainadraba Loishang Sing da Tibuhumagi Thabak Chathaki Punna Lainadraba Yum Traga Manga Yauna Kulas Sigi Yum Thong Chaniga Kunda Chathakiba Tibuhumba Aduga Mari Lainana Mi Phami Pundi Amata Yaukide Mori Police amusung Khudeng Thabi Assam Rifle Post ki apunba kangbu man anupa malupa koti aniga lak yangkai lomgi senfam oigadaba drug sing fagat kre drug ka konana fagat laba nupa du Imphal East ki koirengai kai tel dagi Chirom Momocha Singh chahi kunga mari apokpa Chirom Devene Impact News na fangba pau ki matung in SP Tengnopal gi miteng makhada Mori gi DSP Thomas Thokchom na luchingba kangbu amana Khudeng Thabi checkpost aduda More lomdagi Momocha na thaurakpa Hyundai i20 Magna Ka Kamduna check Taubada Fabani Car Aduda World is your tablet piece Lishing Humpuga Mari Amasung Brown Sugar Gram Chahumga Supna Taruk Fangbangaki Faraba Momocha Drugs Sing Aduga Kona na More PS ta Logi Iba Khongthang Laukana Sinakre Imphal More Lambida Ladiba Lokchau Thong Semjin Gadaba Maramna Hayengdagi Tang Mapan Fauba Nungtigi Numidang Waira Pung Taruktagi Ayuk Pung Mari Fauba Gari Lanthok Lansinda Athingba Lairagani Hairi PWD National Highway Division No. 2 gi Thadropa Cherolamagi Matung Ina Numidang Khudingi Thabak Sugadaba Maramna Ayuk Pung Mari Dagi Numidang Waira Pung Taruk Fauba Gari Chathok Chasin Yagani Lambi Asida Lairiba Police Post Sing Nasu Numidang Waira Pung Taruktagi Ayuk Pung Mari Fauba Gari Thadok Thazinda Athingba Thambiyo Hairi Masagi Anaba Amana Maram Oidaga Famungdagi Hogat Kankhatpa Ngamdana Lairiba Moirang Them Nanauda Janemski Hanagi Director Oina Thau Puramba Aduga Haujikna Institute Asigi Physiology Department gi Ezodi Oiriba Dr. Laishram Devana Selgi Mating Pikre Thawal District ki Manung Chana Lamding Laishram Mamang Laikai
Dalaibi Moirang Them Nanau, Chahi Taraganipan Surabi, Apokpi Giming na Moirang Them, Apokpa Giming na Moirang Them Biren Tha Taruki Mamangdagi Masak Kangdaba Laina Amana Nabadagi Famung da Hogat Kankat Pangam Dana Lera Kimini, Lamdamasi the Ladiba, Miam na Amato Oina Mating Pang Siloinana, Naha Oiriba, Nupi Macha, Sibu Mahausagi Punsirol the Hanjinaba, Pumna Magna, Hona Minasi Haina Dr. Devon Apil Tarukli. Masi ahagna pause tabadagi egi marum pangsing da su kogi magi angam mateng pangminasi haiduna ina pause pije khibani smain tokduna koi awana taraba koi imunung seida koi jagum laba nupimsa seida koina angam mateng panglaga aigi saite gi su adigi mayam gi khangna chanaba mayam gi manipur da laimineriba mayam sigi chinnaung mayam singna angam mateng pangnarakanda ekoina support tawrakanda makoi gi wakhal se khara koi kangkhatna ba haiba tare aduna Mioiba mana mioiba angi minungsi adu koi yangnarakanda tongminaji haiba phumje thamjage jin honarakpani ngasi bokche ai nabadagi hauna manauji bu kannaba honare imaicha khoji wa dongai wa minnare adu ngasi biriba mayam honabi bu mayam jina phaiena aina khalaga isata di kalan biyu phan biyu sitane aina khoirami je Manipur University के Department of Center for Myanmar Studies na Sindhuna ngasi mid-author haiba thorama pangthokre MU ki Anthropology Department ki conference hall da pangthokiba thorama da the complexity called Manipur root perceptions and reality haiba lairig asigi aiba CRPF ki DIGP oriba Brigadier Sushil Kumar Sharma ga unake Loktak Patpu Miam the Lan Lamjing Bayaba Mawong da fruit drinks Freshy Nimbu Pani gi product label around ba Wafam Kaya Hablak Padagi MSU na things in Kray. MSU gi General Secretary Headquarter Bipin Chandra Ahan Them na Wathok Asiga Mari Laina na MSU gi Mayay Lushang da Paumising una Badahai Assam gi Kokrajhar da manufacturer Tauba SM Consumers Private Limited ki fruit drinks Nimbu Pani gi product label da Lok Takpat asibu notice ki oiba harau kumhai amani haina tharakpa asimak yamna laibak thibani thogdo asi MSU na yamna hakchin lawi athu matamda nimbu pani gi manufacturer company na aranba level asi semdoktriba fauba nimbu fresh hairiba thaknaba potlam asi state asida yonba yaroi hairi Freshy Nimbu Pani asi packaging si manufactured in Assam aduga packaging system sa it is totally misleading misguided akhoi picture dana Loktak Lake Loktak Lake habisi Manipur gi oina dik Prithvi da masak tak liba aduguma makhal gi part ase asigi picture da Loktak Lake asi Nagaland gi festival amani festival na display tawriba custom food song amsung dance ni haidana phongtok pana maram oiraga masi lale haina sengtok tri fa phawba loina na masigi oiba aran basi semtok tri phawba Manipur da yonba yemsuna khudak ta gi tingin People for Animal PFN at Thobal District ke tongan Bonfam Singh dagi lamlaki sao check sing kan bangam kre hari ukong sang mamang laikai dagi konthokjam nanaukcha kauba misak amagi inkol dagi barking deer haina khangnaba saji makal ama PFN na kallaba matung Langol Reserve Forest ta thadokre charang patta leiba MS Narayan Sons Brickfield gi mapuna kai jenglang macha ahum organization asida sinarakpadagi hingnaba yokli yaripok top chingtha dagi nupi amana su inkolda lairamba maku macha ama PFA da sinarakle hairi matang size da break amalog zage break ki matungda maihorol dagi chanarakpa lamtagi kunga tare ni panba lam numitta kanaba baruni chingoi gi report amadi manipuram sung malingi tongan ba I pauk sing pudun lakchage impact news pumit yeng ta thun lebiyo Break matung da mayambo muka na taram nokchari. Maihorol dagi chanarakpa lamtagi kunga taret ni panba numitta kanaba chingoi baruni handak chahidi nong chingi fibam fatabana ching kanarakpa migi masing hantazarabasu chingkaroi singi thongna amadi lingjel di singthaningai ni. Chingkaroi singi damak hena khudong chananaba lainga ki maikai dagi su security amadi maipiduna ahenba thongdang su lauri. Hiramasigi matang da Impact News ki journalist Ruben Saikom dagi akanaba report ama. Lamtagi kuntre ni pan banumit asida panglamagum ngasi su barungi kumhai serwela mai haizu khanaba nomajing chingda pangnari hari ba kumhai si iroina na sing ka ba lakpa amadi stol phama sing mayam su laknari hari ba kumhai si kamai tawge habdu mayam hak khaminasi
Awang kabu asopade yen khunda hamana khigi chingu layam singje awang kabu asopade hore ko lena ba laishanlom di horpade mathangda nama jing la ine ba adu mathang laga akhoi laisham gi kanu je la ine ba Handa dum taro nongmagi hay dare asit patau dare lupa lising trau ngamuk yon ge khali Oi khara budi lambi da khara nungai te gari so bulak ni na ado kasu si yaw jale si ge sira so ngam yaw dana khoi ngak palak ja ba security personnel loina khangde khoi de yam yon jage ne plan tau jai ne du ya de nong chu bani ne lamda gi sigada bu humni wal inge da lain thogi thoram masi sahi gi adum pangtok tuna lai ai khoi tasengna nong singna maram moiduna ai khoi khara mi kara oidra haibagi wakhalo lamade lai adu bu lain thau si khoi gi sahi khuting gi nong subasi khoi gi ma gi sanabi moina adum lai aduna lain thogi thogal lakpiba khoi gi ai pana andro pana loisangi ai phamnai basing aduga lambuba haidana ai gi laikai traunga gi mihut mi manga na sabat timama khoi sendran committee haibam lai aduga loinana ai ngasi lining dau gi sewa si ngasi lepa laitana sahi lisang sitna dum ahal laman singna thambiramba ai gi nongmai jingi sigum laba seng laba nongdol laire mi gi jaga sidang si andro pana loisangna leptana lining dau gi thogal nasi pangjai haljaba tare Barin dumita koigi Mahadeva saraga chapagi chanabisi thaina koigi ahal lamane hakdagi chanare koigi Mahadeva gi chatam loraga puja tawgana koigi nungdang dagi adibas tawgana koigi sang hari sang gedonga loyana koigi barani sida lai nungai phaba pina bini haina khalaga dum laksabanida nong chubanina khitang di ware nong chubagi khitang nuai taba khadi lei aduga taidi thoidokpa leitabra hin khal sang lapai khitang mudi wai haya adu lamben yam phaida awabadi thoina wadi nong mangbanina Tripura dagi sida laga education like tawjabane aduduna isu life ta ahma gajarakpane ahma ubane adu nungai punsida amuk phaw thengnadri punsiga ha boina su kabre do aingonda di ya wadare am nungai na dum mafam ji yaure haitar aikoina laisari ngai ta karakwa matamdo aduga di hujika yam thing khenare lambi ju khenare adagi akoigi laiba mi jingjigi mainam pairaga maira wena pareng thana chapadu udre adugi mathakta mu kari oire hujina anauba mu oina ju ure lambi ju yam nungare lambi budi ko process handakina khitang de tabagum dawe mi si khitang wale masi nong tabagi khitang oirangodra na singai sahi khudinge dum khara dum yole haitar dak sahi din nong chu banina kaya karakte mamang sahi na yam mamang ka badi yang wa da be sang da nungai na kai handaki si khawai Mamang sahi singa yengarabadi handaki sahi asi
ꯕꯥꯔꯨꯅꯤ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯊꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯀꯥꯟꯇꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯈꯣꯝ ꯔꯨꯕꯦꯟ ꯕꯥꯔꯨꯅꯤ Police Constable Mazur Ahmed leikidabagi matangda semkiba JC amasung civil society organization singa Chief Minister ga ngarang wari sanaduna nakal ani gi marakta yanaba purakpadagi Janims ki mokta leiriba Mazur Ahmed ki asib hakchang hayeng lauragani hairi Hiramas ki matangda hata kangjebungda leiba OCI gi complex ta paumi singa unabada JC gi convener Muhammad Salim nahai hayeng ayuk Janims ki mokta gi asib hakchang lauraga Mazur gi pokna famnamdam yaripok laimanai da puduna aroiba mathong mangam pangthok lagani Paumi Singa Unabadu da JC ki advisors Oriba Amoko ki President SM Jalal na Fongdorapada JC ki Kangbu Amadi Civil Society Organization ki Mihut Singh Amasung Chief Minister ga Wari Shanaduna Yanakiba Wafam Singh Adudi Mishi Esi ki Matang da regular FIR ama panba amaduga KSSC CVI gumba independent oiba investigating agency amada thigat hanbada yanakibani hairi Nakal ani gi marakta yanakiba aduna maram oirga JC amadi Civil Society Organization Singna Changsil lamba Kongjang Singh handokle hainasu fongdoroki. Mihat asiga mari leinana regular FIR ama akhoi laws taunanaba thamkiba dabi amasung central gi adugomba independent investigating agency amada fair oiba investigation ama tawhallaba matungda maral leiba sing ado ain gi matungina chapchaba dandi pihananaba adumba wafam ani ese Manipur sarkarna yare haiba adugi wafam adu ngarang thamdara matungda hairiba JC amasung Manipur gi civil society organization singna thamiba adumba wakat sing ado fulfill tawre Honorable Chief Minister da ikhoina pikhiba memorandum sing commitment pibiba positive response phangaba amasung fulfill tawre haina ikhoigi unanimous oina laukhiba decision du yabirakpagi namakta government asibuchu JC gi maikai dagi kai khumnaba amadi thagatpa phongdokchari Mayus Communist Party Manipur crime leader TH Nando amadi drug king pen likhosai Joe anibu lengakna atamnana lautunaraga chelhan khibani haina maral siruduna thawong asigi mayokta Prime Minister Narendra Modi gi Imphal khongchat boycott tawbaga loinana general strike lautokre lona thingkraba lalholobasina thadorpa cherolamagi matung inna crime achobada chenaba singbu chelhan khibada lengaki oina kari tongjaba leibagi haina wahang tarokli lakliba tang 3 ki ayuk pung 5 dagina numidang wairam pung 3 fauba chathagadoriba general strike asi election boycott ki sarukama natte rapis amadi drugs lalon babu saugatpa Manipur lengaki thawongi mayoktani haina cherol sina makhatari Little Flower School da lalholup kharana bomb thamjinduna mahiroi kunai da aki akhang pokhan khiba adubu Joint Student Coordinating Committee na akan mamong da yaning da fongdorokli thaudosi gi matang da Catholic Society na su sengdu haina committee asina demand tarokli nakalamorom da Joint Student Coordinating Committee na kumjali sing ani ga taraga mapan da tawgadaba thabak thoram sing lauthokre ngasi paumi singa unabada Joint Committee ki convener Manjit Sarang Themna hai youth force oigadoriba mahiroi khunai singbu thaksi khasi leihanba amadi skill development lom da pukning changsinba tungan ba loop organization singa khusamnaduna seminar workshop pangthokpana committee sigi ahan ba mityeng oigani mahiloi sang gi akoibada mayai kaba chinchak yonba amadi chaba thingba class 8 ki mathakta leiba nupi mahiroi singna fanek sethanba loinana oja oiriba singna su dress code thambani hairi class 8 faubugi oina mahi masing tamliba ekoi mahiroi singna skirt setpa aduga class 9 gi mathakna koi fanek natraga ro chauba setpi basimasi strictly follow up tobiyo aduga loirana oja sing koi mahi masing tambibagi chauba teaching learning process ki thodang lobi ge doriba कोई तंबी ताकपी बगी थोदांग या बीरी बो जासिंगना कोई यूनिफॉर्मिटी ओइबा स्कूल की यूनिफॉर्म ड्रेस सेट पी रकान द ड्रेस कोड नाइना नियम चुमना कोई टीचिंग लर्निंग की प्रोसेस द माहिरोइ सिंग द कोई डिस्ट्रैक्ट तो वे अब मोंग द माइंड डाइवर्ट तो वे अब मोंग द तो विदन पामजब मचु खल्लगसु यूनिफॉर्म ओइना ओजा खुदिंग न सेट पीनबा सलवार नत्रगना साड़ी मतेक सेट पी दनबा अकन वाफम जॉइंट स्टूडेंट कोऑर्डिनेशन कमिटी जेसीसी के माइकै दगी थमजर Manipur State Commission for Women Sinduna Singzamai Waikom Laikai gi Radha Mandapta Numinini Chupna Chathagadaba Legal Awareness Program ngasi hodokre National Commission for Women gi Sentang Makhada Sinba Thoramaduga Mari Lainana Manipur State Commission for Women gi Chairperson Professor Dr. Binod ta Mainamna Hai Lamdam asida thokliba nupi gi crime kaya si hantha hannabagi pandamda ngasi gi thoramasi sinbani hairi
ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯃꯥꯄꯜ ꯂꯣꯝꯁꯤ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁ ꯗ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯁꯦ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯟꯋꯥꯔꯗꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯃꯊꯧ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ Laikol Pukri State Pukri Protection and Development Committee na Moirangi Puwariga Sagonariba Laikol Pukri Thonbagi Matangda Moirangi MLP Sarat Chandra da Maral Sirakliba Maralasi Yumfam Yaugdabani Haina Moirang Municipal Council Ward number 7 gi Councillor H Bisheshwari Devi na Fungdorokli Moirang Film Laifrakpam Laikai Mandap ta Pawising Unabada Bisheshwari na Hai MLA ga Wakal Taminaduna Thabak Chathakhraba Matung Kanagumba Rajniti gi Thausil Manba Thawongda Maral Sirakpa Laibak Thibani Hairi Salai Holdings Private Limited ki Mashama Oina Chana Thaknaba Injang Napi dagi Hauraga Imung Amada Nongmada Changdraba Yadraba Chana Thaknaba Potlam Singh Suna Fanganba Mart Amangasi Uripo Achom Leikai da Hangdokre Salai Mart Haina Mingthonba Martasi Company Asigi Vice Chairman AK Deepa Ananna Hangdokibani Tom TV amadi Royal Event anina punna khusamnaduna Manipur da ahanba oina mega talent show ama tawduna state asida leiriba nahasingi talent uchanaba platform ama pinaba hotnagadori mega talent show si Palace Compound leiba lamyanba sanglenda March kunga mapandagi hauraga May ani fawba March kunga mapandagi haukibani loinana May ani fawba chathagani amadi masigi audition su haukre audition asida khangatlaba participants sing May taretagi May mapan fawba quarter final tawgani loinana May taragani panda semi final amadi May kunga tarukta mega event asigi grand finale pangthokani talent show sigi ahanba manawina lupa lakama amagi cash award pigani first runners up amadi second runners up tana mathang sina lupa lishing marfu amadi lupa lishing yankhai gi sel ki mana pigadori mega talent show sigi jury oina Manipur gi saknai raba saisakpa Guru Ruven Mashangwa Hamom Sadananda saknai raba film director amadi musician Romi Meitai amadi folk singer Laurembam Bedapati na oigadori Manipur leba mising yauriba talent sing sigi magi madubu expose onano madubu uchananabagi platform sidi re leitaba yamna ubire India Got Talent kumada masi even si yaunaba honaba bokta khoigi series of audition Mumbai Delhi sumaina si mayama to hojikti Manipur da yan hanboina khoigi Royal Events na mega talent show si next season dagi di soidana sidagi first taba winner si dum direct audition phase ani kalaga India Got Talent ki khoigi Mumbai da direct adum final round da yawbugi kanosima oirakadone mega talent show si yamna phaba haitare yamna pikpa khoigumba aduga quality di yamna leiba gi Manipur sida anouba khogi maiwon amadu soidna porak Hojik ngasinoma gi sanabagi pau Ahum suwa Sangai Trophy Veteran Football Championship ta AYVFA yaidpok amasung IEVFA salantong ani mai pakre RK Fortune Developers Private Limited ki Sentang Makada United Veteran Football Association Manipur na sinduna Imphal gi mapalka Kangjebungda ngasi sanaki ba tournaments gi taruk suba ligta AYVFA yaidpok na FVFA uyumpokpu panjel ahum sino da maiti bipibunga ki tournaments gi ngasi sanaki ba taret suba ligtana IEVFA salantong na JFM patsoy ba panjel ani amada maiti bipibunga ki tournament asida lamdamis gi team taraga nipan amdi mapal team ani yaw na punna team kunna saruk yari hayeng tournament asigi nipan suba amadi mapan suba league match sing sanargani
Kunmathoi Suba Challenge ka Veteran Football Tournament chaliba chahi asigi me thagi mari dagi pangthokpa hauragani hairi Sagolban Tera Kaitel Lokrapam Laikai da leiba Salai Holdings Private Limited ki Sentang Makada Manipur Veteran Football Association asiduna Imphal gi Mapal Kangjibung da chathagadaba football tournament sida saruk yaningba Veteran Football Team singna thasigi kungamanga fawbada entry form pisilakpa yagani haina tournament asigi organizing secretary na thadroppa cherolamana khangalakli Ahum Suba PTCC State Level 7 Men-a-side Open Tournament ki final match sananaba sem saba loikre Patsoi Tuliaima Sanctuary Club Patsoi Part 3 na sinduna club asigi sanabungda mamang thagi taragani pandagi sanaba hokiba tournament asigi ngasi sanakiba ahanba semi-final ki match ta Lanchenbi FC Tabungkhokna PTCC Patsoi Team Abu Panjel Nipan Sinoda maitiba piramlaga tournament asigi final changbangaki Tournament asigi ngasi sanakiba ani suba semi-final dana A Square Patsoi na RFC Kamnam Leirapu Panjal Taruk Amada Yamna Lakchana Maitiba Piki Football Tournament Football team Kungamathoina Saruk Yaduna Chatharakliba Tournament asigi final match tha asigi mangada Lanchenbi FC Tabungkhok amasung A Square Patsoi anina lamba taunargani Arabada bulletin asigi headlines amuhana mayam da thamjage Awang Nongpok ki state tareta thengnariba makhal kya gi issue sing punna thengnamina naba Northeast Forum for Indigenous Peoples NEFIP kauba apun balof ama sempre Inner the BJP ki candidate oiriba RK Ranjan gi firal chingkhatpagi thauram pangthokre political vision yaudaba luchingba singna luchingduna leirambana state asi puthaduna lehobani haina chief minister Nongthobam Bere na phongtokre National Party singna amanamada hunaduna leibana miyam gi uhul khangna thabak paikhatlaktabana amadi apikpa furup singi kholau tadabani haina NPF ki mirep Dr. Lorho Fosina hairi Amasung Iknau Regional Center Imphal gi Kuntrani Thoi Suba Convocation Pangtokre Dharmamadi Chahi gi Kenaba Laitana Awangba Thaki Education Piriba University Amani Haina Governor Dr. Najma Heptulana Singh Thakre